学习英文字汇 Easy Words 第一 Apple 苹果 I have an apple 我有一个苹果 Boy 男孩 That boy is about 10 years old 那个男孩大约有10岁Cat 猫 A cat mews 猫在喵喵叫 Dog 狗 The dog is barking 狗在叫 Egg 蛋 The hen lays an egg a day 那只母鸡每天生一个蛋 Fish 鱼 We caught a little fish 我们捉到一条小鱼 Girl 女孩 I am a girl 我是个女孩House 房屋 There is a big house 有一个大房子 I 我 I don't like bananas 我不喜欢香蕉 Jam 果酱He spread apple jam on the bread. 他在面包上涂上苹果酱。King 国王 The lion is called the king of beasts. 狮子号称百兽之王。Lion 狮子The lion is a big animal. 狮子是一种大型动物。Mouse 老鼠 I don't like the mouse. 我不喜欢老鼠。Night 夜晚 We can see the stars at night. 夜晚我们可以看见星星。Orange 柳橙 I like to drink orange juice. 我喜欢喝橙汁。Pig 猪 The pig is cute. 猪很可爱。Queen 王后 The queen is beautiful. 王后很漂亮。Rabbit 兔子 The rabbit is under the table. 兔子在桌子底下。Snake 蛇I have a fear of snakes. 我害怕蛇。Tea 茶 He likes to drink tea. 他喜欢喝茶。Umbrella 雨伞 My umbrella is black. 我的雨伞是黑色的。Violin 小提琴 He plays the violin. 他拉小提琴。Watch 手表 My watch is not on time. 我的手表不准时。X-ray
X 射线 When will I know the result of my X-ray? 我何时可以知道 X 光检查的结果？ Yellow 黄色 The leaves turn yellow in autumn. 秋天时叶子变黄。Zebra 斑马 Everyone likes the zebra. 每个人都喜欢斑马。非常谢谢您对 Great Kids Learning Channel 的热爱，希望你能够订阅我们的频道，按下 Subscribe 键，或者按下订阅频道键。订阅频道后，同时旁边也有一个小铃铛，希望你也能够按那个小铃铛，我们的 channel 的资讯就会自动的传递给您。同时也希望你能够对于我们的影片按一下喜欢或者按赞，也谢谢你的观赏。